Studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 3 di augustus. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks. Nos asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, e di dos grupo di studiantenan a yega Bon Hulanda. Minister Plenipotenciario hunto cu representantenan di Arubahuis y mentoren a ricibi e studiantenan na Schiphol. Tambe e pildo T-Pox ta disponibel pa pashentnan di monkeypox ku tin un malesa severo òf den grupo di riesgo. E exhibicion Raffemer a keda inaugurá i asina a kuminsá e selebrashon di sinkuenta aña di Checkpoint Color. Ademas, Fundashon pa Nos Komunidat a inisiá ku e proyekto Back to School pa yuda muchanan di Aruba den nesesidat. Den nos segmento internashonal lidernan di salud ta pidi presidente Biden pa deklará emergensia nashonal di salud pa monkeypox. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Tantu djaluna komo djamars último, Aeropuerto Internashonal Reina Beatriz tabata yen di famia, amigo i konosirnan pa asina despedí di nan ser kerí ku a skohe pa terminá nan estudio den eksterior. Den e kaso aki, Hulanda. Te ku awor, 143 studiante di e 252 total a subi riba e vuelo di KLM rumbo pa Madre Patria. Tin un grupo ku a pasa e proseso pa haya Aruba Lening, pero pa un òf otro motibo no a alkansá pa bai Hulanda. Aldrich Werleman tin e detayenan. E dia a yega pa studiantenan ku a skohe pa kaba nan estudio den eksterior bandoná Aruba. E ta un desishon ku un meta pa progreso den futuro. Di e 252 studiante ku a opta pa studia na Hulanda, solamente 143 a subi KLM djaluna i djamars ku a pasa. Sharin Dubero ku ta koordinador Studiefasiliteiten en Beleiding pa e departamento di Aruba Lening ta splika kiko ta e motibunan ku e kantidat di bursalen a bira ménos e aña aki. Un di e problemanan ku ya ta konosí kaba serka tur hende ta ku no tin kamber, dus e muchanan no ta hañando kamber, pa e motibu ei tin un grupo grandi ku a disidí di keda Aruba i Tampoco of nan no a slag. Dus esei ta motibonan cu nan a keda. Ta tin un par di mucha ainda falta pa entrega nan verklaring tot toekenning pa haya placa. Dus dan tin cu nan, pa esei mi kier echt stress riba nan, si bo no a entrega bo overeenkomst y bo verklaring tot toekenning, bo no ta haya placa. Dus bo mester entrege cerca nos pa bo por haya bo placa. Loke por a nota ta cu un studiante cu tin varios aña ta biba y studia na Hulanda caba ta forma parti di e opvangcommissie ku ta kompañá e bursalnan riba e vuelo di KLM. Sharin ta indiká pa kua motibu a opta pa duna e servisio aki. Ayera nos tabata tin un studiante ku ta biba na Hulanda kaba ku a kompañá nos riba e vuelo i awe nos tin un studiante ku ya a yega di biaha bai Hulanda vários biaha. Pakiko? Pasobra tin studiantenan riba e vuelo ku nunka a yega di bai Schiphol òf nunka a biaha i pa ora yega einan tòg pa por yuda nan i guia nan. Dus e ora e persona aki ta enkargá pa subi ultimo of sali ultimo for di e e aeropuerto. Tur dos dia Minister di Enseñansa Endy Croes tabata presente na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa asina kombersá un rato ku tur studiante komo tambe deseá nan hopi éksito den nan estudio. Sin kita afó e bon konsehonan. Awor aki un ta mama ku papa ta bai paga hür mas boso nan mes tin ku paga hür. Boso mes tin ku kushiná, boso mes tin ku laba paña, boso mes tin ku karga un otro tipo di responsabilidat. Algo bunita ta ku ora bo bai un estado grandi manera Hulanda, e ta bon pa nos siña for di esaki tambe. Kòrda ku nos ta hiba nos kultura i nos ta bai ta den un kultura aheno ku tambe nos tin ku adaptá nos mes na pais di hende. Kòrda di hiba esaki ku bosonan. Tin tempu pa hasi tur loke mester hasi. Pero e estudio ta keda primordial, segun Sharin Dubero. Pa semper nan kere den nan mes i den nan soñonan. Pakiko nan a bai nan keda kòrda esei. Anto ora mi ta bisa bo mag di trip, pero kòrda bo meta prinsipal pakiko bo a bai. Aldrich Werleman, Telenoticia. Ayera nos a mustra bo e yegada di e prome grupo di 81 studiante cu a yega Hulanda, di cual a ser ricibi pa Prome Minister di Aruba, Minister Plenipotenciario, mentoren y representantenan di Arubahuis. Awe nos ta mustra bo e otro grupo di 62 studiante cu a yega Hulanda awe riba e vuelo di KLM, pa asina sigui pa nan destinacion final. Nos colega Andrew Vrolijk hunto cu Giovanni Ridderstap a cubri e yegada di e studiantenan awe na Schiphol. Aldrich Werleman cu e detayenan. E team di Bon Bini Bersalen hunto cu Minister Plenipotenciario Interino Adi Thijssen tabata cla prepara pa yama un bon bini na tur studiantenan di Aruba cu a yega Schiphol riba e vuelo di KLM. Por sinti e entusiasmo segun Minister Plenipotenciario. Bawak e muchanan a yega, nos a ricibi nan y mesco cayera cu e team di Arubahuis, di onderwijsafdeling, Bo tin e mentornan y bo tin cierto studiante tambe cu ta den opvangcommissie. Y mi ta wak e muchanan ta entusiast, nan ta cansa si momento e viahe ta largo y entusiast. Mi ta kere cu nan a worde ricibi bon, netjes y nos ta bay keda cu hopi contact cu nan. Pasobra esey ta e idea. E idea ta cu pa awor padilanti nos mester tin contacto hopi cerca cu nos studiantenan hunto cu e mentornan por di traha un maneho cu nos por brinda nan lo mihor, pasobra Hulanda ta un pais grandi, den Europa cambionan ta bin tin bia sin cu bo sa tin cambio, enton nos mester ta ey pa nos pa nos hendenan, pa nos muchanan, pa nos studiantenan y contribui cu nan pa asina ora nan yega bek anto logra nan meta yega bek pa Aruba cu nan por yega anto. Nan e ora ta esunnan ku ta e futuro, no? Ta nan ta bay kontribuí den e pais, den e proseso laboral i tambe den e proseso, mi ta kere semper tin di nan ta bay den e proseso polítiko tambe, pasobra nos mester hende nobo, bo sa, sangre nobo. Pa trankilidat di e mayornan ku ta kòrda semper riba nan yunan ku ta studia den eksterior, Minister Plenipotenciario Interino tin e siguiente mensahe. Ami ta desea tur e studiantenan di ayer y di awe hopi succes, nan por conta riba nos, pasobra nos ta pa yuda nan, pa sostene nan y mi ta kere cu esey tambe ta bon pa e mayornan, pasobra ora bo manda bo yu bin studia semper bo kier pa e ta cos ta bay bon, pasobra pa hende por wak p'e, pero mi ta kere muchanan ta grandi, a yega momento cu nan nan mes ta riba nan mes, pero mi ta kere tog e guia ta importante, anto esei nos tin ku brinda nan tambe. Éxito pa tur studiante ku ta na Hulanda pa un meta, studia pa un bon futuro. Aldrich Werleman, Telenoticia. Den un entrevista cu vocero di Departamento di Impuesto, Meverly Romano, a trece algun informacion importante pa tur esnan cu tin vehiculo di motor. Un di nan ta e persentahe di personanan ku ainda no a paga e number di outo pa e di dos mitar di aña 2022 i tambe esnan ku no a ni paga pa e aña 2022. Meverly Romano, bosero di Departamento di Impuesto ta sigui elaborá riba e dos temanan aki. E kumplimentu ta na dje 74.4%. Esei ta, sorry, esei ta representá un kantidat di 66.853 number ku tin pago kompletamente hasí di e aña 2022. Pa loke ta e non-compliance, e inkumplimentu, nos por bisa ku 7743 number no tin pago pa e mitá aña, e di dos mitá di aña. Esaki ta representá 8.6% i un grupo ku no a paga nada mes ainda di aña 2022 ta 12.250 ku ta representá 13.6%. Keme e inkumplimentu total, pues esta di esunnan ku a paga mitá aña i esunnan ku no a paga di e aña mes, ta 22.2%. I esaki ta representá un total di 19.993. Keme e kantidat di number aki ta loke ku falta ainda pa pa nos por bisa ku nan a kompletá nan pago. Entonces esaki nan falta pa paga. I tambe nos tin un kantidat di plachinan ku a wòrdu entregá di vehíkulonan ku no ta den uso, i esaki ta un kantidat di 3009, ta representá 3.3%. Kimen kon nos ta pará na e momentunan aki? 74.4% a kumpli debidamente, por bisa kasi 75%. Nos ta satisfecho ku esaki i nos ta gradisí e kontribuyentenan pa a kumpli na tempu. Nos lo a preferá si pa e ta 80%, pero 75% òf kasi 75% ta oké. Semper tin un grupo ku no ta kumpli. Esun e grupo ku no a kumpli ta 22% i e otro 3% ta e personanan ku a entregá nan plachi di number ku nan ta indiká ku nan no ta bai us'é pa un tempu òf nan no ta bai us'é mas. Dus esei ta e situashon ku nos tin. I e siman aki nos ta sakando e kobransanan adishonal, manera bo sa, ora ku un persona no kumpli ku pago di motorrijtuigbelasting, e ta haya un kobransa adishonal, loke na hulandes nos ta yama un naheffingsaanslag. Anto e naheffingsaanslag aki ta bayendo post e siman aki, nos a saka nos a saka un total di 14.520 naheffingsaanslagen pa e numbernan ku no tabata tin kumplimentu mientrastantu. Tres kategorianan ku ta resaltá den e naheffingsaanslag plus boete ta e kategoria A ta 13.629 naheffing, nos tin e dieseltrucknan 161 naheffing pa nan i e V-karnan 580. Tambe un otro tópiko importante ku vosero di DEMP a trese dilanti ta ku si bo persona bende un outo ku e nummerplaat tin ku tene na kuenta ku e kobransa lo sigui den bo nòmber. Señora Romano ta elaborá kiko asina por hasi den un situashon asina aki. Tin personanan ku ta bende nan outo, anto nan ta laga e outo bai ku e number. Na Aruba e number no ta mará na e outo, e number ta mará na e persona. Dus esei ke men ku si bo a bende un outo, e doño nobo ta haya e outo plus e number, E por wèl keda sin pag'é tambe. E no ta wòri pasobra e number no ta riba su nòmber tòg. Dus esei ta un kos pa tene kuenta hopi bon kuné, ke men e persona ku tin e number registrá riba su nòmber no bai bende un outo òf un bròmer òf kualke otro vehíkulo ku e number pasobra e number no ta dje persona. Eigenlijk e number no ta ni di babu, por ehèmpel. E number ta ta un medio pa identifiká e vehíkulo. E persona, e houder di e motorrijtuig, dus e persona ku tin e vehíkulo, ta keda tur tempu responsabel pa esei, te ora ku e bisa nos tende, tuma ate plachi kinan, mi no ta bai usa e vehíkulo mas, òf mi kier firma pa mi pas'é riba nòmber di un otro persona. Anto e ora einan bo ta formalisá e trámitenan i formalisá tambe ku e number ta pasa riba nòmber di un otro persona. Esei ta e e manera ku e mester sosodé i no djis laga un outo bai ku e number, pasobra e number ta keda riba bo nòmber, e doño nobo no ta bai paga e impuesto i e debe ta keda akumulá. Entonces esei ta algu basta importante pa tene kuenta kuné. Un punto importante ku vosero Rasmijn di Kuerpo Polisial a elaborá ta riba e kontrol di nummerplaat i tambe papelnan di outo. Den e fin di siman tras di lomba polisnan a kontrolá den dos outo i a bin haya arma di kandela. Liliana Rasmijn di Kuerpo Polisial ta pidi pa e komunidat di Aruba perkurá pa e papelnan ta na òrdo i tambe si mester paga e number di outo pa hasi esaki lo mas pronto posibel pa asina abo Komo un usuario di vehíkulo di motor evitá di haya un but di Departamento di Impuesto i tambe but di polis. E kontrolnan ta sigui, mane bo sa wak den wikènt nos a tin basta kontrol ku a resultá hopi bon si ku nos a bai riba foral loke ta arma di kandela i droga, no nos a haya dos arma i tambe diferente personanan ku droga riba nan i na unda ku e but ta keda wòrdu duná pa no paga loke ta e parti di impuesto. Dus nos apelashon pa boso ta un biaha mas Purba cumpli cu e pago, a haya suficiente tempo pa paga, ya nos ta mit mas cu mitad di aña caba, dus ta yega nos topa bo y bo number no ta paga, e consecuencia ta bo tin cu paga bo number di auto, bo tin un but ariba si bo a paga lat y plus bo ta haya un but di parti di cuerpo policial. Ke men pa evita gastonan extra, bay un rato, Wak kiko nan por bisa bo i Departamento di Impuesto ku si e ta keda den nan man, pero kumpli ku loke ta e leinan. Korekto. Wak, e kos ta ku tur dia òf kada momento polis por para un outo i kontrolá loke ta e papelnan, si e wak algo ku e persona a hasi ku no ta konforme lei, e lo par'el i dun'el un but. Kimen e parti aki ku ora nan para bo kaba, sòrg pa bo papelnan ta òrdu. Nos no por bisa ku wikènt so nos ta bai kontrolá, nò. E kontrol ta, e por pasa den siman, e ta bintikuatro shete, pasobra madrugá bo ta. Ba caba y traha, bo ta bayendo bo cas, patruya wagen ta wak bo, et por para bo y controla bo papelnan. Djis zorg pa bo cumpli cu e parti di impuesto. Recientemente Cuerpo Policial di Aruba a saca un comunicado riba nan pagina di Facebook, informando tur persona cu ta bende klapchi cu for di promer di augustus te cu djesun di augustus lo ta e siman cu e bendedor Lo por entregá nan formulario pa permiso pa benta di klapchi pa aña 2022. Vocero di Cuerpo Policial señora Liliana Rasmijn ta elaborá ariba e comunicado y tambe cuanto container lo yega Aruba. Normalmente nos ta sakele caba pero mirando nos pas dos aña di pandemia ta tin hopi con a bay on hold y e biaha si nos a cuminsa trempan caba cu pero mayoria esnan cu ta pidi vergunning tur aña pa benta di klapchi sa caba e proceso pero nos a anunciele toch ku ta dia un di ougùstùs ka pasa djaluna, nos a kuminsá tuma e formulario pa ku e petishon pa benta di klapchi i esaki ta sigui te ku e djabièrnè diesun di novèmber. Dus despues di esei sí, no tin esepshon pasobra nos a duna sufisiente tempu pa hasi bo petishon pa ku e permiso pa benta di klapchi. Esaki ta benta, no importashon. Korekto, e parti di importashon ta kla kaba, nos por bisa ku nos tin Diesinco container e aña aki, compara cu aña pasa ta un menos. Aña pasa ta tin dieseis container, e aña aki nos tin diesinco container. Esun cu ta dirigi e comision di klapchi cu ta brandweer, cu normalmente tur aña ta yama tur e esnan cu ta importa y tambe despues esunnan e rebendedornan di e klapchi cu nan ta sinta cu nan, nos tur ta sinta hunto na unda cu ta pasa atrobe den e reglanan. Pasobra manera bo ta bisa tur aña toch nos ta constata ke no ta bay sin. Tin algo a pasa, dus konan chikito, pero nos mester keda recorda nan kiko tur ta e e voorwaardennan den e permiso. Ultimamente e kosto di bida na Aruba ta oumentando drástikamente. Por ehèmpel, siman pasá web Aruba NV, Elmar NV i Utilities NV a anunsiá oumento di awa i koriente. Mester bisa ku entre otro gasolin tambe a oumentá. I debí na esaki, Vereniging Rijscholen Aruba a yama un konferensia di prensa unda informá ku e miembronan di VRA lo bai oumentá e preis di rijles. Sekretario di VRA, señor Thomas Ruiz ta elaborá mas riba esaki i pronto lo informá e komunidat e dia ofisial ku esaki lo oumentá. Pa di promé, manera ku mi kolega a bisa, e gastu operashonalnan manera tur hende sa ta subiendo. Nos ta papiando di gastu di gasolin. Na yüni nos tabata ku un oumento di 32.2 sènt pa liter. E luna pasá nos a haña un oumento di 14.5 sènt pa liter. Piesanan di outo pa es motibu ta un tiki mas karu. Labornan di mekániko ta mas karu. Awa kabi subi na 32%, koriente a subi na na 23.9%, komestibel ta subiendo, printkarnet di senso, si bo wak e bon el a bai di 50 pa 70, un medische keuring awor ke bai di 50 pa 75, ke men e gastonan ta subiendo pa pa tur hende. Dus esaki lo bai tin influensia tambe riba e prijsnan operashonal pa e rijschool. Kada rijschool ta liber. pa pone aumento na unda ke ta haye ta necesario, pero esaki ta ya un aviso publico cu no keda sorpresa cu e prijsnan maneho di tur otro negoshi lo subi. Nos ta papiando di nos miembronan, nos ta informa nan, pero manera bo bisa e tur mercado liber, nan ta purba pas nan prijs tambe nan pakete, sea nan ta bay subi nan prijs of nan ta baha servicio. Por tin skol ta manera en bes di duna un ora di praktijk di 60 minuut nan ta bay na 45 of bo les di 60 minuut ta bay na 45. Esey tambe por wordo hunga cune den Den e prijs pa bo por tin un tiki control riba e gasto cu ta subi. Actualmente bo ta haya pakete di 350 pa 500 riba mercado, pero bo por wak un ahuste di un ahuste di prijs por ta un shen florin ta bay subi. Extra word aki. Si. Y asina nos bolbe SVB cu informacion importante tocante seguro pa trahadornan. Ademas e pildo T-Pox ta disponibel pa esnan cu tin bruela di macaco. Nos ta bek mesora. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Djaweps anochi un sita importante na Telaruba, e yegada di nos studiantenan na Hulanda. Algo bal la pena pa bo sinta mira kon nan a drenta Hulanda, kon nan a sinti nan mes, kon nan a ekspresá nan mes i kon nan a wòrdu bon risibí di un i tur na Schiphol pa asina nan por sinti nan mes yen di konfiansa pa nan por sigui nan karera i nan estudio aki na Hulanda i logra nan diploma na final. Pues djaweps anochi kòrda sintonisá Telearuba pa nos studiantenan. E regla di ASVB ta menshoná ku si e trahador ta laborá na diferente lugarnan, e trahador mester averiguá si e ta segurá na kada lugar di trabou. Tur e doño di trabou tin obligashon di sigurá tur trahadó apart. Un persona ta traha ta traha den dia komo barista den un kafetaria. Anto e ta traha di shetor pa kuator di atardi. Anto seis or pa diesunor e ta bai traha waiter na un restaurant. Tin dos trabou. Diferente dunadó di trabou. Diferente NV. I kada NV tin ku sigur'é. Lokual tin biaha nos tin ku tene kuenta kuné ora bo ta traha pa e mesun holding. Hopi biaha bo tin holding, un NV ku tin diferente NV bou dje. Anto nan tin e tendensia, pasobra ta un holding, mi por laga e trahadó ku ta traha na holding na kompania A bai traha na kompania B. Pero renta no ta bai asina. Kompania A ta kompania A. Dia kompania A bai fayit, kompania B ta bai fayit. Kompania A ta kompania A. I bo a segur'é na kompania A. E tin ku bai traha na kompania B, kompania B tambe tin ku segur'é pa e oranan ke ta traha na kompania B. So mañan si haya un aksidente di trabou na kompania B, e ta registrá na kompania A, e no ta wòrdu kubrí pa e seguro. I ora e otro kompania ta haña un but tambe riba dje pasobra no a no a inskribí. I awendia ku e e webportal di Mi SVB rumannan e koke ta asina easy. Te na momento akinan e trahadó ta dependé di e donadó di trabou pa e informashon aki. Nos ta trahando pa promé ku binti 25 nos por brinda e aseguradonan di SVB un un app kaminda ku nan mes por mira unda kon nan ta sigurá, unda nan ta sigurá i pa kuantu plaka nan ta sigurá. Esei ta den den pipeline, lo e mester a yega kaba e aña akinan, final di e aña akinan, pero manera boso sa pandemia a a pone nos a bai ful nos atenshon pa supsidio di di salario, pero nos ta retomá esaki bèk. Mi tin ku bisa tambe si ku nos ta mirando a a a den pa den kuadro di e landspakket ta bai bin Awor proponí algun reforma tambe den e seguronan akinan, dus nos no sa kon leu e seguro di malesa i aksidente ta keda eksistí den e forma ku e ta. Tin sierto reglanan ku un doño di trabou mester kumpli kuné na momento di tuma un persona den servisio. E promé sigur segun Edwin Jacobs ta registrá e trahador i pa esei por usa e webportal di SVB. Ademas tabata inskribí na ofisina di SVB mes, pero a opta pa no hasi esaki mas desde ku a introdusí e webportal. Mi ker hasi un yamada na tur dunadó di trabou, esnan eksistente, esnan ku a bin nobo aserka, importantísimo, webportal di SVB, Awe mes mi ta tin un donador di trabou na liña, e tabata insistí ku mi por mi dun'é un nòmber di un kolega di nos pa yud'é registrá trahadó. No, SVB no ta hasi e trabou ei mas. Mi a bis'é, mi a rekomend'é, bo tin un un kantor ku ta tene buki pa bo, ku ta perkurá pa bo paga BAZV, bo BBO, aserká e kantor einan, e kantor ei por atministrá bo Mi SVB tambe pa bo. Bo no tin problema e ora, bo abo ta dediká bo mes na loke bo ta bon den dje ku ta hasi negoshi, bende bo produktonan i laga e e e kantor hasi trabou. Buska un bon kantor si, pasobra nos a bin ripará ku den e pandemia hopi kantor òf hopi nos a enkontrá kantornan di atministrashon ku a hinka e donadó di trabou den problema ku awe entre otro nan mester paga loonsubsidie ku nan haya di mas. I pero buska un bon un bon kantor di atministrashon ku tin un bon reputashon, lag'e hasi e trabou aki pa bo, e ta manehá bo parti di mi SB mes ku e ta manehá e webportal tambe di belasting, pone den su man. Inskripshon no por tuma lugá mas na SVB, inskripshon no por tuma lugá mas mediante un trahadó di SVB. Nos por duna tur tur e asistensia si pa yuda bo subi e webportal, yuda bo buska, yuda bo kon pa hasié, pero na final abo mes tin ku hasi esaki. Tuma kontakto ku nos den kaso ku bo tin un problema. Riba nos website bou bou di kontakto tin e diferente email adrèsnan di e e departamentonan i e telefon sentral ku ta 527 2700. Tene na kuenta si ku ainda nos no a logra re renobá nos sistema di telefon kual ta pone ku si e telefonista ta na telefon bo ta e ta e ta zona serka bo ku e ta ring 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 pero e no ta zona okupá pero e telefonista ta okupá nos telefonistanan ta ful okupá. Pues evitá problema pa bo Komo donadó di trabou, e evitá ku pa deskuido bo ta hinka bo trahadó den un problema. Aksidente por por sosodé e promé dia di trabou, ku tur e konsekuensianan grave ku e por tin pa e trahadó. I ku na final por ta e trahadó ta haya su mes ta bai hues pone e responsabilidat sivil se kabó. Siendo ku si bo kumpli ku e trahadó i sigur'é, bo por sigur'é asta un par di dia promé. Bo ta subi e web portal, bo ta hink'é i bo ta pone ku e e trahadó ta kuminsá traha dia un. Ora ku e kuminsá traha, bo no tin ningun problema. Kumpli ku SVB, pa SVB kumpli ku bo. Otro luna nos ta riba kaya atrobe mas intensivo den e sektornan manera menshoná kaba, ku e sektornan ku ta konosí ku por lo general tin donadó di trabou ku no ta kumpli ku e reglanan i leinan di seguro di malesa i aksidente. E pildo T-pox ta disponibel pa pashèntnan di monkeypox ku tin un malesa severo òf ta den un grupo di riesgo. Ademas a informá ku e uso di pildo aki lo ta basá riba un tratamentu eksperimental. Tambe e dòkternan a komentá ku e pildo ta kontinuá di ta difísil pa haya i ta tarda por lo ménos sinku pa seis dia pa por tin nan disponibel pa pashèntnan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. California y Illinois, dos lugar cu a uni cu New York, cu a declara un emergencia di salud publico pa e brote di monkeypox. The US is now leading the world when it comes to the total number of cases. Na Merca, mas di 5800 caso a keda confirma. E virus ta presente den tur estado di Merca, menos den dos, Wyoming y Montana. Segun CDC, e pildo Tpox ta wordo considera un tratamento experimental pa monkeypox, cu a wordo aproba pa FDA pa smallpox, un virus den e mesun famia. Mientras no tin niun dato cu ta prueba cu e tratamento aki ta efectivo, e CDC a informa cu dokternan kier usa Tpox den esnan cu sintomanan den wowo of den esnan cu sintomanan severo como sepsis. Anecdotally, two, three doses of this TPOX medicine is really making a difference for people and these lesions are just melting away. Gobierno Mericano tin casi dos miyon di dosis di e pildo reserva den caso si tin un evento di bioterorismo. I apesar ku e CDC i FDA a kuminsá ofresé e pildonan aki na sierto grupo, un grupo di persona ta pensa ku e pildo aki no lo ta eksitoso. You're talking about a five, six day time lag to get that medication to you at a local doctor's office, no matter where you are. And the paperwork and all of the bureaucracy to make that happen is very cumbersome, takes a few hours of your time. And that's the barrier. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y asina nos bolbe Fundacion Movimiento Ta Bida lo ta organisando e di dos edicion di Caribbean Aging Congress. Tambe Fundacion pa nos Comunidad ta cla pa yuda muchanan den comunidad cu ta den necesidad cu materialnan escolar. Nos ta bek mesora. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Ey, bo sigui manga gane hasi. Ban yama, ban yama no. Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende di con bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Djaluna promé di ougùstùs Fundashon Movimiento ta Bida a anunsiá ku despues di sinku aña nan lo ta organisando e segundo edishon di Caribbean Aging Congress. E meta ta pa ku esaki pa kompartí informashon tokante aspekto físiko i general ora ta trata pa adulto mayor. Patrick Everon tin e detayenan. Fundashon Movimiento ta Bida sinku aña pasá a organisá e promé Caribbean Active Aging Congress i pronto lo tuma lugar e di segundo edishon di e kongreso aki. Un inisiativa sigur sostené pa Minister Dangui Oduber enkargá ku salud públiko. Rosa Leon di Fundashon Movimiento ta Bida ta elaborá ariba e meta di e kongreso aki. Caribbean Active Aging tin como objetivo concientisa y eigenlijk prepara Aruba y Caribe riba e poblacion cu ta envejeciendo y tambe e retonan cu esaki ta bin cune si nos no haci algo awor aki. Tambe nos tin como meta aumenta e habilidad di nos adulto mayor pa keda activo, saludabel y biba independiente den nos comunidad. Caribbean Active Aging Congress e aña aki lo tuma lugar dia uno y dos di october, unda cu dia uno di october ta un dia special pasobra mundialmente Dia 1 di òktober nos ta selebrá Dia Mundial di Adulto Mayor. E tema di e aña aki ta e resilensia i kontribushon di nos adulto mayor femenino. Nos ta kla pa bira adulto mayor di un manera saludabel? Un pregunta ku Caribbean Active Aging Congress lo por yuda kontestá. Si nos kier focus eigenlijk den calidad di bida di nos adulto mayor, ta importante cu nos mester duna nan e hermeta necesario pa nan por traha riba nan mesun calidad di bida. Pero e pregunta cu nos tur ta haci, nos ta cla pa bira adulto mayor di un manera saludabel? Pa cu e pregunta aki, CAC dos ta bin cu diferente focus y especialmente pa enfoca tanto hoben como grandi con bo por prepara bo mes awor aki pa ora di edad di adulto mayor bo por biba e calidad di bida cu lo bo mester tin. Rosa Leon ta comparti tur e detayenan tocante e congreso cu ta bay tuma lugar dia un y dos di october. Caribe Active Aging lo bai tuma lugar dia uno y dos di october, unda cu dia uno lo tuma lugar na Crystal Theater, e ta bai ta di shete pa nuebe, y dia dos di october e ta bai ta na Renaissance, unda cu e ta bai ta di ocho pa cuater. Ambos dia nos lo bai provide cuminda y bebida pa e participantenan, y alabes e participantenan lo ricibi full un goodie bag e prome dia di e congreso, Unda ku inan lo bo haña tur informashon durante e dos dianan di partisipashon. Tambe esnan ku partisipá tantu dia unu ku dia dos lo risibí di un sertifikado digital unda ku lo bisa ku bo a partisipá i bo a haña informashonnan nesesario pa ku esaki. Señora Carmen, adulto mayor di nobenta plus ku ta bibando independiente i aktivo den sosiedat, ta kompartí palabranan pa motivá e otro adultonan mayor Pa sigui ta aktivo tambe den e sosiedat di Aruba. Wel, gimnastiek al dor di ku pa mala suerte mi haña un par di biaha ku mi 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 no por hasi e gimnastieknan tur, pero tin kos ku mi ta hasi tòg. Foral manera si mi ta weita un no hari muchu no, un kos na televishon ku ta foral reggaeton ta esun ku mi ta gusta mas. Bo ta weita mi, mi ta bai pasobra e reggaeton ta slow. Mi ta hasi un tiki tòg, dus mi por hasi tur e kos grandinan, pero e loke mi por mi ta hasi. Mi ta just duna un ehèmpel, no, ku no no just give up muchu lihé. Manera mi ke bisa ta, un ta pasobra bo ta bira bieu, just sinta anto krusa man bisa, wèl mi ta bieu, anto mi por sali bai kaminda. Djabièrnè anochi, djasabra anochi, m'a bai na Brazil, mi hasi propaganda pa Centro Barrio Brazil, ò m'a gosa tur e kosnan, e kantikanan. Mi ta bisa, Anyway, esei ta loke ami por bisa di biramente bieu. Mi no ta, mi ta sinti mi ku mi por hasi tur kos, pero loke mi por hasi, mi ta hasi kontentu. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia. Ultimamente por a eksperensiá hopi kalor den nos isla i e temporada aki di kalor kalor lo por ta algu peligroso pa nos grandinan ku ta sufri di preshon. Ya ku nan ta den riesgo pa haya un atake selebral òf atake di kurason. Gino Gulo di Wit Gele Kruis a komentá ku ta den máksimo importansia pa tur adulto mayor kuida nan kurpa mas hopi e temporada aki. Ademas el a kompartí diferente tips di kon pa kuida mas durante e lunanan aki di kalor. E ta splika mas. Nos di Wit Gele Kruis semper den temporada aki ta bisa nos grandinan ku nan tin ku kuida nan kurpa èkstra dikon pasobra e kalor ta hisa bo preshon. I p'esei nos ta bisa e grandinan ku den kaso aki ku ta hasi nan trabou di kas parti mèrdia por fabor hasi e parti mainta trempan òf parti atardi. Tambe nos sa ku nos grandinan gusta Nan kushina, ku sa kushiná, i esei tambe nos ta bisa ku entre djesun ku dos den bo kushina ta hopi hopi kalor i e kalor ta hisi bo preshon. I esei ta algu ku semper nos ta bisa nos grandinan na kas ora zusternan bishita kas ta duna e konseho ei. Tambe nos ta bisa nos grandinan tambe pa tuma nan remedi di preshon paso Si bo no tuma bo remedi di preshon, bo tin chèns ku bo preshon ta subi i e ora ei bo chèns di haña un ataka selebral, un ataka di kurason ta grandi. P'esei semper nos ta bisa nos grandinan bebe bo pilu na tempu i tambe wak pa bo bebe Likido, dus den kaso ki awa, pa dia bo mester bebe por lo menos shete glas di awa. Sea ta pa hendenan normal ku no ta sufri di Den kaso ku preshon mester wak e intake di awa. Tambe nos sa ku nos grandinan gusta e kushiná ku hopi salo, no? Anto esei tambe nos ta bisa nan ku e salo ei, baha man na e salo i vèt den e kuminda i pone mas bèrdura i ménos aros pasobra nos i tambe parti di Karni kòrá i karni porko tambe nos ta bisa baha man na esei pasobra esei tambe ta basta vèt i bai riba karni blanku ku ta galiña piská i ku ta ménos vèt den bo kuminda pasobra un di e kosnan ku ta trigger tambe un atake kurason i un stroke ta ora bo kolesteròl ta hopi haltu. Den e símtomanan di un atake di kurason ta doló den pecho, Doló den bo man robes, nek ta bira stijf, bo kak tambe ta trek i hopi doló di kabes. Anto esei ta indiká ku bo por haña bo ta den un proseso di haña atake kurason. Fundashon pa Nos Komunidat, FPNC, e aña aki un bes mas ta den e proseso pa yuda e komunidat di Aruba. E biaha aki e enfoke ta riba e muchanan ku ta preparando nan mes pa komienso di skol i esunnan ku ta den nesesidat. Trahadó sosial Gabriel Marchena di Fundashon pa Nos Komunidat a elaborá riba e proyekto aki. Fundashon pa Nos Komunidat ta trobe ta full den swing ku e proyekto di Back to School. Nos ta preparando kaba pa e proyekto aki, dus a trobe e ta un proyekto ku no ta deskonosí pa e komunidat. Hopi personanan kaba a aserká nos. Nos ta bezig kaba ta rekolektando tambe donashonnan kaba ku nos a risibí i ainda wardando pa mas hende tambe naturalmente aportá. Nos tin un meta di yuda 500 mucha, di kual awor aki mi por bisa kaba nos tin entre un 150 pa 200 mucha kaba ku ta registrá pa e ayudo i naturalmente nos ta hasiendo e proyekto aki manera semper ku Caliente FM ku tin e parti tambe di Músika pa Edukashon. Ku ta hasi un radioton ku ta enkargá tambe di yuda nos tambe haña mas donashon, aserkando tambe komersiantenan pero tambe komunidat pa asina nan por duna nan aporte na e proyekto aki. En prinsipio awor aki ègt e material ku nos mester ta lo básiko, bo ta bisa e skreft, e pèn, e potlood, e agenda, e etui, e tas. Hopi bia bo ta haña bo tin famia ta entregá bo un tas ku tur e materialnan kaba den. Tambe ta welcome, ta kere si ta un manera mas fácil ku bo por hasi donashon, ya ora bo sa sigur bo a yuda mucha kompleto tambe ku tur e materialnan nesesario. Uniform tambe por yuda, si ta algu ku mi tambe ta importante pa anunsiá, uniform di skol, ku ora bo esaki tambe tòg ta algu kostoso ku bo por yuda nan ku nele. Anto a banda di esaki tambe semper bo tin e parti ku nan ta pidi bo tambe si tin Un ke otro artíkulonan mas di donashon ku bo duna e por ta bijvoorbeeld bo ta kabi papia awor ei di un calculator pero e por ta tambe di por ta nan ta pidiendo awor aki pa e muchanan bin ku un passer pa nan por bin ku un linial un binder map loke lokual ku eigenlijk bo por yuda ta di bo kurason pa yuda nos a aseptá esaki dus. Pa komuniká ku e fundashon por hasi esaki via number di telefon 588 0002. Tambe por manda nan un mensahe ariba nan página di Facebook i Instagram di Fundashon pa Nos Komunidat. I televidente un djis den nos sekshon internashonal, Prome Minister di Peru a entregá su retiro, e pais ta den un krísis severo. Tambe a inaugurá e ekshibishon di e fotógrafo Rob Vermeer en konekshon ku e selebrashon di 50 aña di Checkpoint Color. Aki un rato nos ta bolbe ku mas notisia. Ay ay ay! Sostené bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretené, eduká i informá. Nos Mainta, aki nan mes na Telearuba. Televidente, manera nos a informá algun luna tras i lomba, nos eks kolega Aldino Tromp, mihó konosí komo Dino, a fayesé na Hulanda. Resientemente famia i amigunan di Dino Tromp na Aruba por a despidí di Dino. Ivan Tromp, yu di Dino Tromp ta ekspresá algun palabra. Well mi tata si bo conoce e ta un persona hopi alegre. Mi tata tin un trayectoria basta largo. Despues cu mi ta recorda cu el a sali for e compania di Arugas, mi tata drenta loke ta prensa awendia, el a drenta Telaruba y nan el a cuminsa su trayectoria den prensa te cu mi mes ta corda awor kinan ultimo cu el a termina como fotografo di saca potret. Mi tata a traha den diferente canal, Telaruba, Bon Dia y un hende hopi alegre, semper cla pa yuda tur hende y bon recorda sigur, hopi conoci. But let's talk in a way that can give us some faith to go round. Kla, e ta kla pa yuda semper. Manera bisa, e ta tur hende ku pidié un fabor, nunka e ta nenga nada. Gusta piska, gusta lamá. Tambe nos ta tres ruman, e tin stima su nietonan, stima famia semper. Anke gusta su kaya tambe, wanneer bo ta wak nos ta pone su bòter banda di dje pasobra ku esei ta algo ku semper e tabata tin kuné den su poder. Mi tata a fayesé dia 28 di mei, inesperadamente na Hulanda, i a dura nos un luna pa por a tres'é Aruba. Den tur e momento ei, sigur di parti di mi famia, mi rumannan, mi mama i ami, Nos ke gradisí tur hende ku a manda su nan palabra di kondolensia, nan palabra di sosten, di apoyo. Klaro, e no tabata nada fásil pa nos, pasobra ke ta algu ku e tabata inesperá pa nos, pero tabata dos luna fuerte pa nos, pero pa nos tabata durante un por por fin un manera pa nos por duna Aruba e oportunidat pa dispidí di dje tambe na tur su kolega di prensanan pa asina e por tuma despedida di tur hende tambe i pa nos por sera un etapa asina. Klaro, rekordando e semper manera ke ta. Semper lo ta ku nos, un potret grandi nan ku nos a prende dje, dus ya, semper den nos mente. Awe djaranson na Columbusstraat, unda Checkpoint Color ta situá, tuma lugar e apertura di Checkpoint su eksposishon durante 50 aña di eksistensia. Asina mes awe 3 di augustus Checkpoint Color a selebrá nan 50 aniversario i tambe e fundadó di e kompania Rob Vermeer a kumpli 77 aña di edat. Dòbel selebrashon a tuma lugá na Columbusstraat. Minister Xiomara y tambe Minister Andy Croes y tambe Minister Glenbert Croes tabata presente na e evento aki. 50 aña di fotografia Checkpoint Color Rob Vermeer. Dos, tres, corta. Awe nos ta brinda tres pabien na e famia, sigur señor Rob Vermeer ta cumpli aña, pero tambe Checkpoint Color ta cumpli 50 aña y. Awe tin un bunita eksposishon di 50 aña di Checkpoint Color. Pues tres motibo pa por duna pabien na famia Vermeer i masha danki pa por a kapta parti di memoria di nos pais den e 50 añanan aki den forma di fotografia i trese esaki hasiel asesibel pa nos tur den eksposishon ku tin akinan na Checkpoint Color. En nomber di Gobierno di Aruba, nos a bin kinanan colega Xiomara, colega Andy, mi persona, pa desea Checkpoint Color hopi aña mas. El a haci 50 aña awe. Riba e mesun fecha cu Rob, cu ta su fundador, tambe a cumpli 77 aña. Momento, momentonan importante, fechanan cu ta coincidi, aniversarionan cu ta coincidi di bida di Rob, pero tambe di bida di di Checkpoint Color. E generashon ku a take over awe ta Fernando i Cher, ku ta yunan di Rob i Marjorie. Di kurason nos kier a felisitá nan, berdaderamente a kumsa un negoshi Hopi chikitu ya ekspandé esaki, awe kumpli 50 aña kaba den e negoshi aki. No e 50 aña di Luz Perpetua ku ta eksibishon ku nos por a mira i por a tuma nota di memorianan hopi bunita riba potrèt pretu ku blanku di Betico Croes, un lider grandi di Aruba. Nos por a mira Vale Croes, un komediante ku semper a pone nos hari Na Aruba nos a mira Robo Chandor, Dada Lavi Combo y cantidad di figuranan hopi popular cu den añas Checkpoint Color tawata saca nan potret y awe a pone coleccion aki pa henter Aruba por pasa wak. Den nomber di Gobierno di Aruba y sigur di Minister Ministerio di Enseñansa y Deporte y mi persona mi kier a felicita Rob, Marjorie, Fernando y Cher, henter e famia Vermeer cu e logro y e hazaña aki. Di e negoshi ku ta pasando di generashon pa generashon, hopi éksito i hopi aña mas di eksistensia pa ku Checkpoint Color. E historia di Checkpoint ku ainda nos ta e invenshon tambe di Fernando ku mi ta hopi danki na dje ku su kreatividat por a gosa Laga nos biba mas den futuro. Televidente den nos segmento internacional, lidernan di salud ta pidi presidente Biden pa declara emergencia nacional di salud pa motibo di e cantidad halto di casonan di bruela di macaco. Ademas crisis politico na Peru, esaki despues cu e prome minister a entrega su retiro Mientras ku na Merka a tuma lugá elekshonnan pa selektá e Senado estatal i Kongreso i ta sigui avansá na Arizona, Kansas, Missouri i Washington. Fabiola Angela Hernandez tin tur e detayenan. Se complica la situación de algunos de los tripulantes del avión venezolano iraní que arribó aquí a la Argentina el pasado 6 de junio y que recordemos fue demorado por la justicia argentina luego que Uruguay rechazara su aterrizaje. El juez Villena decidió en las últimas horas liberar a 12 de los tripulantes pero retener a otros 7 que siguen eh, hospedados en un hotel cerca del aeropuerto sin sus pasaportes. De estos 7 tripulantes, dos de ellos son iraníes, el piloto y el copiloto, y otros 5 son venezolanos. La situación se les complica porque están sospechados de tener actividades eh, terroristas con el CUD, una de las organizaciones eh, terroristas más relevantes de Irán. Mientras tanto, ¿qué pasó con la aeronave? Sigue retenida en el país. No obstante, el juez Villena hace dos semanas decidió liberar su carga, pero no la nave. Todo queda stand-by hasta ver efectivamente qué vino a hacer esta tripulación tan numerosa en un avión de carga aquí a la Argentina. California, Nueva York e Illinois son tres de los estados que ya han declarado emergencia de salud estatal por la viruela del mono. Ante el aumento de casos en Estados Unidos, líderes de salud hacen un llamado al gobierno del presidente Joe Biden a declarar emergencia sanitaria pública nacional por cuenta de esta enfermedad. Esta declaración permitiría al gobierno federal disponer de fondos extraordinarios para atender la emergencia, los cuales serían destinados a la compra y distribución de vacunas y pruebas. Los Centros para el Control y la Prevención de Enfermedades reportan a la fecha 6.326 casos confirmados de la enfermedad. Nueva York, California, Illinois, Florida, Georgia, Texas y el Distrito de Columbia son los estados que reportan la mayor cantidad de casos. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. Lima, Perú, el presidente de la República, Pedro Castillo, enfrenta una nueva crisis tras la renuncia de su primer ministro, Aníbal Torres, quien esta mañana, a través de las redes sociales, dio a conocer su decisión de dar un paso al costado por motivos netamente personales. Aún no se ha definido quiénes van a integrar el nuevo gabinete del jefe de Estado peruano, pues con la salida de Aníbal Torres, todos los demás integrantes también ponen su cargo a disposición. Pero esta no es la única situación complicada para el jefe de Estado peruano, pues para el día de mañana tiene una citación ante el Ministerio Público. Él va a tener que declarar ante la fiscal de la Nación por una investigación que se le sigue por presuntas injerencias en los ascensos de las Fuerzas Armadas. Este edificio que tengo a mi espalda, el Congreso de Estados Unidos, se ha convertido en la joya de la corona para las elecciones de medio mandato que se van a realizar el próximo mes de noviembre y en las cuales se están disputando los 435 escaños de la Cámara de Representantes, que actualmente está liderada por el Partido Demócrata, 34 curules en el Senado, que actualmente tiene una mayoría simbólica de los demócratas, con la vicepresidenta Kamala Harris actuando con el voto del desempate, y también se juega el futuro de 36 gobernaciones de los 50 estados del país. Esto nos da un panorama de la importancia que han tenido las primarias de ambos partidos que se han realizado eh, en varios niveles durante las últimas semanas para escoger a la ficha que los va a representar en noviembre. Temas como por ejemplo la inflación, el aborto, el tratamiento de la pandemia y la migración, y igual, igualmente un Donald Trump que pudiera aspirar a la Casa Blanca en 2024, son los temas que en este momento estarían marcando diferencias. Por ejemplo, en Kansas, esta semana los republicanos sufrieron un revés cuando una mayoría de más del 75% se pronunció sobre mantener el derecho al aborto en la Constitución del Estado, que es el primer triunfo que se ve en las urnas luego de que la Corte Suprema aboliera el dictamen Roe versus Wade que protegía el aborto a nivel federal. En Arizona, otro estado, ganaron varios de los candidatos estatales apoyados por el expresidente Donald Trump, algo que analistas ven con un poco de preocupación porque fueron figuras que respaldaron la teoría del fraude de las elecciones presidenciales del año 2020 y que pudieran representar una voz preponderante en futuros comicios y sobre todo en el futuro referencial sobre el funcionamiento del sistema electoral de Estados Unidos. Desde Washington les informó Natalie Salas Guaitero, de La Voz de América para Tele Aruba. Asina tambe nos a yega na final di Telenoticia. Pasa un feliz anochi y te mañana.